37th National Games etia Goa te loi thakia te Nagaland sobse puila medal jiti loise. Nagaland la Pencak Silat women's team Saturday te bronze medal jiti loise. Women's Regu category te team te Like Kibami, Hinokali aro Avikali V Sheki thakise. Nagaland la Chief Minister Neiphiu Rio pra bi X te takhan ke congratulate kuri kena aro success pabole akha janai dise. 37th National Games Thursday te shuru kurise Panaji, Goa pra aro Jawaharlal Nehru Stadium Fatorda pra loi ase. Games to November 9 tak jabo aro 28 venues pra khelibole ase. 10,000 upor khilari states aro union territories alag alag pra ahi kena part loi ase. 43 sports discipline te khelibole.